Isa, ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Dou bula mai Niusiladi, dou bula nako mai Australia, mai Amerika. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko vakadra ena mosi, na nomuni sema tiko mai nikua. Dou bula nako mai Labasa, mai Rakiraki, mai Sigatoka. Dou bula nako tale ga mai Vanuabalavu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Nadarivatu. Vinaka na vakarorogo tiko mai, dou bula na tako, na lavo. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Na yakavi nikua rogo vinaka tiko na domodratou na Cripple Serenaders ena nodratou lagata tiko na sere ya Au Sokota Cake Yani. Sere rogorogo vinaka. Sere vakananumi tiko kina na vanua vakaturaga o Namosi ena vuku ni porokaramu eda mai lewena tiko ena vula oqo, na vula o Okotova, se na vula i Balolo Lailai, ena kena vula beka vakaviti eda kila tiko. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni kecekece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Yakavi vinaka nikua e tolu sara ga na turaga qasenivuli eratou sureti me ratou mai veitalanoa ena ivatavata qo. E dua se qai sema oti ga mai qo, turaga ni Naruku ni Bua, Master Roseru, sema sara tiko o koya mai Navua. Eda marautaka sara ni vagalalataki koya ena yakavi ni siga nikua me mai talanoa vei keda ena vuku ni nona, na sala e vakamuria me baleta na nona rawata na nona itavi vaqasenivuli, e. Ia, o ni sa kalougata na lewe i Viti kei na veiyasai vuravura. Sa tu tale qo e dua tale na turaga qasenivuli. Eda marautaka ni vakaiotaka tale o koya na nona, na neitou veisureti malumalumu, gole sara tiko yani qo i Hawaii, me mai dabe tale ga vata kei keda na yakavi nikua, me mai talanoa tale ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai, qo na ivatavata ni veivakararamataki, vatavata tale ga ni veiwekani, vatavata tale ga ni veilomani. Era na sureti mai na veiwekani era gole tiko mai na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura me ra mai wasea na nodra italanoa se cava beka e vakauqeti ira me ra vakamuria na gaunisala me ra rawata kina na veika era rawata. Na ivatavata qo e vakauqeti ira tale ga na vakarogo tiko, e. Au mada ga e vakauqeti au niu raica ni so na gaunisala dredre ra lako muria, e rawa tale ga ni da raica na noda bula. Isa, na cava beka au rawa ni cakava? Na turaga se marama qo e sotava na dredre qo. Tautauvata sara ga kei na ka au sotava, na cava beka meu cakava meu vakavinakataka cake kina na noqu bula? E sara ga na usutu ni noda veitalanoa ena yakavi nikua. Ia, me da sa na vakabula sara qo, eda na sema sara qo ki na tauni rairai totoka o Nadera. E sema tiko mai kina qo o Master Luke Ernavula Walolo. Bula naka Olovo. Bula, bula naka Daku. Bula. Isa, o bulabula naka tiko nikua? Bulabula naka Daku. Isa, vakacava tu na draki mai na koro turaga o Suva? Io, draki na kilai tu ya na noda vanua. Nikua cila katakata tu na siga, sa magalo tiko mai na vanua qo i Daku. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Ia, au kila me tekivuna ga na nodaru veilagoyaki nikua. Soli mada vei koko na gauna mo vakabula mada. Valu sara na veiwekani era sema tiko mai nikua, e valu kila nu cakacaka vata beka, nu vuli vata beka sa ra sema tiko mai qoi. Dua mada nomu vakabula, Daku. Vinaka vakalevu Daku, kemudou na Takona Lavo, sema tiko mai na live interview na gole na tiko nikua. Taura tiko ni gauna qoi, au vakabula raraba tiko ya na yasana 14 e Viti. Kemudou na kena turaga, na kena marama, kena gone, nu vakarorogo beka tiko na tiki ni gauna qoi. Vakabula sara tiko vei kemudou yadua. Vakabula ena dela ni vanua o Nabukebuke, koro na Takona Lavo, ra sema tiko mai na veiyasai Viti, vakaia vei koro na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Vakabula, vakabula kece tiko vei kemudou, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa vinaka, vinaka vakalevu Master. Vakanakonako sara vakalevu na veivakabulataki, lelevu era sema sara tiko mai qoi. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai ena ivatavata qo ni veitalanoa kei na veiwasei, e? Ia, me tekivuna ga na nodaru veilagoyaki Lavo, keirau beka ga ni o vakamacalataki koko na vanua o susu mai ia, na nomu koro, nomu koro ni vasu, ke rawa. Vinaka. Vinaka, ka sa ma vakamacalataka oti o Vuniwai, na yacaqu na o Master Luke Ernavula Walolo. Keitou volai tu ena matakula Baravi Nadroga, keitou masusu tu na e Wainadiro, ena koro Wainadiro, ena tikina o Nuku, ena yasana o Serua. Au vasu ena koro, ena koro Sigatoka, ena yasana vakaturaga o Namosi. Ena vanua vakaturaga o Nabukebuke. Sucu, au sucu mai na Ba Mission Hospital. Vuli ena votu, sucu ena Ba Mission Hospital. 1997, rau lesi o rau nau ki Lae. Rau va qasenivuli e Vudibasoga. Vakatau e via noqu vuli, mai na kalasi dua ki na kalasi ono, ena Vudibasoga Catholic School. Oti noqu kalasi ono, toki sara ena junior secondary, ena Nabala Secondary School. Nabala Secondary School. Oti na noqu fomu va, oti noqu fomu va ena 2007, au sasaga sara mai daku ena koronivuli e Nasinu Secondary. Mai vakaotia e noqu vuli na fomu lima ki na fomu vitu. Sa dina. Sa dina. Isa. Vakacava nomu tiko voli mai Vudibasoga Catholic School? Kena ibalebale o na kila toka vakalada so na laqua mai Macuata? Ia, daku se matata na sara tu na vala na laqua, na laqua vavanua levu, daku. Isa. Au kila ni valu era dau sema tiko mai Vanua Levu. Vei kemuni kece na sema tiko mai Vanua Levu, nu bula sia. Vinaka vakalevu na bula re, bula re. Sema tiko mai, bula re. Keirau ni dua mada nomu vakabula vei kora na vuli oti mai Vudibasoga Catholic School, da. Isa, ni meu coko a vuli ena koronivuli o Vudibasoga, na Vudibasoga Catholic School, i Nabala Secondary School, a ragu na kai vakabula waki ni meu na sema iko mai, vakanuinui re waki na karavi avi sa karavi ua na gauna kai. Vinaka sara vakalevu. Isa, totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara, Lavo, rogorogo naka nomu laqua. Isa, eda qai raica ia na nodrau bau tu o Nau o Lei, e? Na nodrau bau tu vakacakacaka. Rawa ni wasa mada e valu na bolebole beka te, ena nomudou bau tu na veivanua rau bau ia o Naolei, ena nomu tubu kaba tiko mai Daku. Daku. Keitou sucu mai, keitou rau se qasenivuli tiko e Votua Catholic School, Ba. 1997 mani yaco na veilesi vakamatanitu me rau sa mai lesi e Vudibasoga Catholic School e Macuata. E valu na dredre Daku, vakabibi gauna na keitou se gone lada. Se vaka na veitosoyaki e waqa, kode gaunisala, na kau ni yaya, me sereki na vuli, me keitou gone sasaga mai, me keitou mai sigi sucu me rau vakatawase mosi e warai e 10. Oti me ruku tale na vuli, me keitou na sasaga lesu tale, me vaqaravi na itavi vakavuli, me vaqaravi na itavi vakacakacaka vei rau na vuli. Sa totoka, e, da qai raica na cakacaka vaqasenivuli, e. E bau vata tu na vosota, e. E warai ni koya rawarawa na veilesiyaki tale na, au taleitaka na, e yalo tu vei rau na Olei, na nodrau ciqomi tu na veilesiyaki te. Ka dina Daku, ka dina. Yaco mai tiko Votua, sa ma koya mai bau nau vei brother, va na Catholic education. Sa ma koya mai brother vei nau, o sa ma na drau na bau i Vudibasoga Catholic School. Sa ma oti nai bau o nau me vakaraitaki na ko vei Lei. Sa ma koya mo Lei, kedaru tou sa ma na yaga me tou na vakarogo. Kevaka e sa ma lewani tou na me tou sa ma bau, tou sa ma na bau. Sa ma 1997 ia na bau me keitou biubiu mai Votua, me keitou bau e Vudibasoga Catholic School. Tou va 13 na yabaki. Sa dina. Dua toka na gauna balavu na, e? 13 na, dua na gauna balavu dau. Io. Sa dina. Qai vakalasi dua, o va fomu va e Vanua Levu. Io, oi, sa rauta vei matata nako tu. Matata nako nomu laqu va Vanua Levu. Ia, matata nako sara tu na daku, na laqu va Vanua Levu. Vakabibi na laqu vakamacuata, vakasea, sea, sea kaka. Totoka sara na, e valu ra vakabula tiko mai qoi. Isa, vei kora na vuli oti mai Vudibasoga. Era na marautaka sara na nomu vakabula tiko vei kora. Kei kora na gone vuli mai Nabala, e? Nabala Secondary School, totoka. Nabala Secondary School. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia na nomu tubu kaba tiko mai, bau tiko dua na cakacaka o dau vaka mo dau tadra tu me nomu cakacaka ni o sa na tamata bula mai? Noqu tubu kaba mai, e dua na cakacaka sa ma raici tu mai, sa ma tadra tu mai me na mai na cakacaka vakaqasenivuli. Noqu saravi nau tu mai, saravi lei tu mai, veisiga na cakacaka rau cakava, vaka e soli vei au na tatadra nai me, vakadeitaka vei au na tatadra nai me vaqasenivuli na gauna oti mai ena noqu vuli. Sa totoka sara na, e. Kena ibalebale o rau na nomu na o lei, e rau ivakaraitaki nako sara na e loma ni vale. Vakaraitaki nako sara na e loma ni vale. Vakabibi na kena sagai na vuli. Sa wananavu, manako vakalevu na yalo ni vosota, e. Au talei tale na vei au nomu vakamacalataka mai liu na ni kemudou dou volai ena matakula. Baleta na gauna au rogoca, au raica ke ia na yacamu, au kaya sara vei nomu tutua, "Ei, qo na yaca mai Nadroga," baleta ni keirau sa veilaqaki oti kei nomu yaca beka dau qito ena noqu ivatavata, io. Rawa ni vakamacalataka mada nomudou isema ena matakula? Keitou, keirau veiyacani sara na ki koya daku. Na noqu vakalevu tiko, io. Noqu tako levu tiko, e. Keitou yavusa vata, mataqali vata, tokatoka na. Io. Io, na tokatoka rau vuvale vata tiko na. Nodra veitosoyaki tiko na mai na qase i liu, keitou sa ma vakatawa tu e Serua, 10. Io. Sa dina, raica na. Yaco mai nikua. Se bau tiko na veikilai, bau tiko na veisemati daku. Soqo caka mai 10, na caka soqo ni tokatoka. O ratou cabe mai o ratou na wekai keitou mai na matakula, keitou soqo mai na matakula, keitou cabe ya o keitou. Ratou na wekai keitou, ratou na tiko mai Nadi. Sa totoka sara na. Totoka, kena ibalebale o koya ko na kila nako tu na nomudou kau, nomudou manumanu, kemudou icavuti, Lavo? Io. Sa totoka sara ga. Au kila ni dau vakarogo tiko mai nomu yaca mai Washington, mai Seattle, au sa na vakabula sara vua. Cola, cola vina noqu weka tau Luke Ernavula mai Washington State, mai Amerika. Kevaka o sema tiko mai, sa keirau veitalanoa tiko qo kei na nomu yaca, Master Luke Ernavula Walolo. Isa, rogorogo nako na isema ni veiwekani, da qai raica nai vei ira na noda qase, dina ni dau sa tu mai Wainadiro, raica na yaca nai se sema tu na vei iratou mai na matakula te. Io, daku. Yaca, valu na yaca se tiko qo i Wainadiro, vaka na neitou tokatoka, e yaca e bula sara tiko na mai na matakula, valu na yaca vakayagataki tiko mai na matakula, eratou bula tiko i Wainadiro. Isa, e. Kena ibalebale dua na ka nako qo i daku ni o tiko na itutu vaqasenivuli. Dua na ka bibi sara na me wasei vei kora na gone, koronivuli, te kora tale na gone na dua loma ni vale. Mera kila tiko na nodra isema, te? Sema, ka dina daku. Sa rogorogo nako sara na, vinaka, vinaka vakalevu. Ia, vakamacalataka mada na gaunisala cava mo mure me yacova na nomu vaqasenivuli. Rawa ni vosa mada mai na koronivuli o vakavulia? Naka, na 2010 oti ya noqu fomu vitu e Nasinu Secondary School. Au sasaga vua na rua na vanua ni vuli qasenivuli e Viti, daku. Vakalewe fomu tu e Lautoka Teachers College. Au vakatawa fomu tale tu na vua na Bau e Corpus Christi Teachers College vaqo e Nasese, Suva. Sa maqi vawaraki tu, warai mai Lautoka Teachers College. Au tatadra tiko me bau e Lautoka Teachers College baleta ni rua na yabaki na totolo noqu cakacaka. Rawa ni veivuke tale e vale. Mani seva na inaki, au ruku meu vakacivi na yacaqu meu vavuli qasenivuli ena vanua ni vuli qasenivuli e Corpus Christi Teachers College. Ena loma ni tolu na yabaki. Mai na 2011, 12, kei na 2013. Meu tauri vola ya. Dina, isa, manako, manako vakalevu na sasaga, e? Vakacava mada na nodrau marau na Ole ni o sa tauri vola? Tauri vola, daku. Tauri vola vata kei na noqu diploma in education. Na 2013. Tamani marau rau. Sa marau na sasaga, rau na ka rau dau tau, na ka tu vei keda, vei kora na gone, vakabibi vei kora na tama, vei kora na tina, mera vakarauwati nodra vuli. Sa koya dina sara na, e? Dua na koya na nodra na koya tu, e? Meda vuli, meda vakarauwati mai dua na koya. Ia qo e vatauri nomu ivola. Dua na vanua o lesia, me nomu matai ni lesilesi? Matai ni noqu lesilesi daku na 2014. Au sasaga e, au saga tiko me vaqasenivuli vua na dua na rural school e Nadroga, Tenavosa. Voleka sara tu na tauri vola, sa ma bau mo tauri vuli, sa ma mai kua vei au, Luke, ko sa ma na lesi ena Marist Brothers Primary School. Yabaki 2013, 2013, oti ni noqu practical, au vakatovotovo ena koronivuli e Marist Brothers Primary School. Oti beka na nai, o head teacher beka na qai recommend taki au vei Dorivuli. Voleka sara tu na tauri me ni kabo na tauri vola, sa ma cabe e Corpus o Dorivuli. Tou vakadua tiko na tanoa, sa ma kua rawa sara tiko vei au o Dorivuli. Nomu lesilesi sa ma na lesi tiko e Marist Brothers Primary School. Sa ma vakanakonako vua masta, manako vakalevu. Sa ma ciqome, vakanakonakotaki masta. Sa dina. Mai na koronivuli qoi, o se qasenivuli tiko na ia? Daku, au tolu na yabaki, 2014, 2015. 2015, sa ma tekivu, sa ma bau tiko na veivakauqeti e vale, meu toso tale na noqu vuli. Tekivu vakalada na 2015, va 2016. Qai 2016, sa ma oti, voleka tiko na sereki na 2016. Sa ma ratou wele tiko ratou e vale, ratou na tuakaqu, ratou na noqu itubutubu. Au sa vasaga lo tiko na noqu leave, study leave va na Ministry of Education. Va bau va na PD unit, va na PD section, va sasagataki iratou, keirau veitalanoa, sole mai o Mrs Tupou na form, vakasalataki au na ka me cakave, A rogo mai o koya, Master, ko mo na waraka ni o leave with pay. Au sa mai kaya vua, ma'am, au sa mai apply taka noqu study leave qo, au sa mai bolea meu study leave without pay me dua na yabaki. Na whole of 2017. Sa mai rawa kece sara tu na sasaga na i daku, sa mai qai mai cabe vale, sa mai qai mai vakaraitaki vei iratou e vale. Yabaki 2017, au sa mai na taura tiko noqu study leave, leave without pay. Tou kidacala mada na koronivuli e Marist Brothers Primary School, na tekivu na vuli na 2017, au sa vakoti kece mai na noqu iyaya ni vuli. Tou qai tarogi au, sa mai qai vakaraitaki, sa vakabibitaka na noqu ivola ni study leave meu vakatosa tale na noqu koroi, na noqu degree, da. Me vakasaga ena koronivuli mai na university mai Lautoka. Au sa mai Fiji National University tiko qoi. Se kilai tani, se kilai tiko mai e liu na Lautoka Teachers College. Va dua na yabaki, oti na dua na yabaki, sa na gauna na i daku keitou se trimester tiko ya. Tolu na trimesters. Trimester 1 au leave without pay. Trimester 2, masu, trimester 1 au sa masulaki tu mai, turaga, au meu na oti na va na units na matai ni wasiwasi ni vuli, meu na soli vei au na study leave with pay. Sa mai qai masulaki tiko, masulaki tiko. Va dua na gone tou vuli vata tiko mai, caka koroi vata tiko mai FNU. Au sa mai qai kerea vua me nona valada tiko PS, na gauna na i se o Master Tiko, 2017. Sa mai qai kerei vua, e gone Taveuni, Dreu, dua noqu kerekere. Sa mai oti na semester, matai ni trimester. Kerea ni bau koronavi nomu ta levu, va kerea, va vakaraitaka koronavi vua, kerekere tiko ga, kerea ni apply taka na noqu leave with pay. Oti na i keitou semester, trimester break. Se donia sa tu na trimester break, sa mai message tale mai o gone qoi. E, Master, keirau sa mai veitalanoa kei ta levu, sa mai ciqomi ta levu. Kerea koronavi ta levu me dua mai nomu ivola. Soti tu mai na trimester 1, daku, vakanakonako daku ni tadola na koya tuba. Nona me sasagataki na study leave with pay. Vakabibi na kena sagai na printing, sa ni koya vika na bure. Sa masulaki tu mai. Qai tekivu na trimester 2 daku sa mai ratou qiria e Ministry of Education. Ni sa mai reinstate taki tale na noqu pay. Vakanakonako na vuku ni vosota au cakava tu mai, au vakila ni yaga na noqu study, sacrifice mai na loma ni trimester 9. Sa mai qai leave with pay tu mai na trimester 2, trimester 3. Oti na noqu vuli, 2018, qai trimester 3 tiko ni 17. Sa mai message tiko, sa mai keirau veitalanoa tiko kei koya qase vei au, o Master Chef. Sa mai kaya tiko mai o koya, i vei, vakatarogi tiko mai, i vei na valu na vanua meu, i vei na vanua meu bau ia. Au taroga sara, e cava na kwati, sa mai kaya tiko mai o koya daku. Au sa mai vakasamataka tale tiko na meu study leave. Meu saga na noqu study leave. Sa mai qai vakasalataki koya. Rau kaya vua na vanua me bau ia, sasaga ia, tatawa na form qoi, bava na form qoi, bava na FNU, na cross credit taki ni nomu units, koya kece mai Corpus. Okay, koya kece sa mai rawa sara tu na, rau sa qai bau vata e veidorevuli na tekivu ni vuli na 2018. Veidorevuli. Keirau bau vata sara veidorevuli, keirau sa qai va, keirau veidorevuli me keirau sa mai swap na. Me bau koya me vakavuli, au meu bau me vaqasenivuli, me vakasosomitaki koya e na Vunikabi Catholic School. Koya na i daku, mani ya e, mani donu na, mani ciqomi o dorevuli. Vakanakonako dorevuli ni tiko vua na yalo bolebole me study leave without pay. Tarogi, taro koya vei koya qase vei au, Master, ko cava mo study leave with pay se study leave without pay? Sa mai qai koya noqu, koya qase vei au, Master, au me keirau swap na, au me sa mai study leave without pay. Sa mai qai koya mai, Master, o, marau sara ni drau swap. Koya na sa mai qai lesi kaba na Vunikabi, 2018, 2019. 2019 daku term 3. Sa mai keitou overstaff tu mai na Vunikabi, mani ratou leqa tiko na staff e Marist Brothers Primary School, na vanua na tauyavu ya. Sa mai mani koya au qasenivuli na qai caka dua na staff briefing, sa mai kerea o qasenivuli liu mai na Vunikabi, me dua vei keitou me na bau bale na Marist Brothers Primary School. Mai na 2018, 2019 daku sa ma bau tale tiko na tatadra na vakasama meu toso tale na noqu vuli, au me na kua ni yaco vaqo. Koya na sa ma masulaki tiko, vakamasulaki tiko, lolovaki tiko mai na Vunikabi. Au sa ma koya, sa koya beka sara na qo na vuli, na bau me na vakavuli. Qai 2019 sa ma mai tekivu, voleka na sereki levu na 2019. Sa ma lesi bale mai Marist Brothers Primary School me mai yacova tu nikua daku. Sa dua na koya na kona na tatadra vata kei na vosota, e? Ni lako vata tiko na nomu vakabauta, na koya kece dredre na tadola mai, e? Tadola daku, ka dina. Sa rogorogo nako dina nomu koya mai na leave without pay, e? E vola mada ga vei keimami. E mada ga qai rogoca na, e vaka e kaka vakalevu na daligaqu noqu rogo ga na, e? Tamani kaka daku, mai na sede o taro tu na ma veimacawa rua na nomu veisaumi. Mo qai sacrifice taki, mo vasaga kora na e dua na ka na loma ni dua na yabaki. Au sa ma mai koya e vale, au sa ma na wari dua tale na ka au rawa ni cakava, au sa ma na study leave without pay. Au sa ma apply taki oti, ma donu tu mai macawa. Sa ma ratou ciqoma e vale, sa ma ratou ciqoma me ratou vakanakonako. Sa ma qai bau tu na vosa ni veivakauqeti. Na kena sagai me vasagai rawa na koroi ni vuli. Sa totoka vakaoti. Au rogoca tiko nomu laqu a tiko e tarai au vakalevu noqu vakasamataka, isa na yalo qoi. Ni tiko vei koya na dra mai Nadroga. Qai ruku tale mai loma o Serua. Qai biuta tale e colo o Namosi, te? Na bukebuke. Totoka vakaoti, e? Qai toka na yalo ni drava, na yalo ni sasaga, e? Sasaga daku. Isa, vinaka, vinaka vakalevu daku. Lelevu sara qasenivuli ra sema tiko mai qoi. Qasenivuli Vitalina Nariva, dou bula nako mai Namuamua. Bula nako, vinaka vakalevu na sema tiko mai Namuamua. Dou bula nako tale na mai Dubai, Master John Ravisa. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na veivakauqeti tiko mai, lako tiko mai na vakarorogo. Isa, dou bula mai na Tokalau e Loma. Dua tale na qo e vakabula sara tiko mai vei koya mai Niusiladi. O Apisai Ifereimi, o tamai Jeremaia. Isa, bula nako Vasuvata, sa ma vakabula tiko vei Vasuvata. Vakarorogo beka tiko mai, sarasara tiko mai tiko na gauna qoi, sa ma vakabula sara tiko vua. Vinaka vakalevu na veisemati tiko mai. Isa, vinaka, vinaka. Dua na taro taroga tiko mai o tamai Jeremaia. Taroga tiko mai o koya, sa mai yabaki vica beka nomu yaqona mai na Vunikabi, daku? Isa, daku. Sobo, tamai Jeremaia. Io, na tou qai vasota e gasau drau, qai vadua na bese ni yaqona, tou qai talanoataka na talanoa e. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa, rogorogo nako nomu italanoa. Vei kora na qasenivuli ni vakarorogo tiko mai. Na vanua cava na nomu sema tiko mai na qasenivuli, taleitaki, marautaki na nomuni cakacaka. Cakacaka ni vosota, e? Warai ni cakacaka rawarawa, cakacaka dredre, nomu bau tu mada na Vunikabi. Rawa ni vakamacalataka mada na cava o vakavulica ena Vunikabi, qai veidutaitaki na nomu qasenivuli e Marist Brothers Primary School, daku, io. Vinaka daku. Matai ni koya daku via na duidui levu au vakasotava ena Vunikabi. Na loma ni tolu na yabaki tiko Marist Brothers Primary School. A tagane kece. Ko na vaka na veimaliwai vata kei kora na gone e voleka, na veitalanoa e voleka, rawarawa na veiwasei, na vakabibi na lesoni, walu na lesoni sa ma bau tiko mai qoi va na curriculum na gauna qoi. Na vakabibi na koya ni healthy living, walu na lesoni na i koya tou keda se vulica na secondary schools, sa ma vakavulici tiko qoi va na kalasi ono, kalasi lima, kalasi vitu, kalasi walu. Koya na au raica ni va na mara koronivuli ni yatagone, e rawarawa ni ta vakavulici na lesoni qoi. Era yatagone kece, era vuli levu, era vuli levu na ka era vulica. Niu vakabui na Vunikabi daku, dua na ibolebole levu na noqu veimaliwai vata kei kora na gonevuli yalewa. Dua na koya me na noqu saga me rokovi kora, noqu veimaliwai vata kei kora. Dua na koya, dua na bolebole levu au vakasotava ena Vunikabi na i. Ke kalougata ia daku na roll. Koya na roll au qai vakarawarawataka na noqu cakacaka ena Vunikabi Catholic School. Na wiliwili ni gone ena dua na loma ni dua na kalasi. E Ladariki, mai va na wiliwili ni gone au Au taura tiko e Marist Brothers Primary School na loma ni kena yabaki 18. Koya na rawarawa ia na rawarawa ni vawalia na bolebole nai ni ladariki na role, au veivakavulici na ako, sa mai qai saga meu veimaliwai na ako vei kora na gone yalewa, a ke veivakaia vei kora na cauravou e koronivuli. Sa dina. Isa, qai vaka tale na nomu tiko mai na Vunikabi. E valu ra kila tiko na kemu isema, sema i na Sigatoka? Matata nako sara tu na isema, noqu daku, matata nako sara tu na. Veivakamenemenei, na koya veikana, matata nako sara tu na nodra kila tu na isema ni veiwekani ni vasu ena Sigatoka. Sa manako sara na isa, qai nomu koya mai na role, e? Na kena ladariki na role, school role mai na Vunikabi, veiduitaitaki Marist Brothers, na qai raica na vei keda na qasenivuli na classroom management, e? E dua toka na koya bibi na, e? Dua na koya levu na, e daku, io. Se nomu, era dau koya tu valu na kora na qasenivuli mara dede va na cakacaka vaqasenivuli. Koya na main thing na nomu classroom management, e? Sa ma set na duidui vanua cava o biu ia, rawa ni control taki, rawa ni control taki va na kalasi, rawa ni control taki lima na kalasi. Na nomu handle taki kora na classroom management. Sa dina, isa, raica. Au kila dua na koya nako tale na, e daku, na nodra vakauqeti. O kora beka na, se ra vuli tiko beka ena Poidi na gauna qoi, so beka ra vuli tiko mai na FNU mai Lautoka, vei kora na qasenivuli. Mera vakatovola mada, mera vaqasenivuli ena veikoronivuli beka ena vanua taudaku ni veikoro lelevu, te? Rural schools, daku, io, sa dina, daku. Bolebole levu, valu na gauna e warai na koya, warai na rula, ca kau na tu, sa i keda, vakayagataki me rula. Koya na i tu sa ma vakayagataki. Dua na ibolebole levu, daku. Yawa mai taoni, vakabibi na nomu vakarautaki na nomu lesoni. Sa dina. Bolebole levu ni warai na koya, na cava na vakacara, mo na rawa ni o solia na lesoni ena siga tarava. Sa dina. Io, kena ibalebale nomu veidutaitaki kei iratou na koronivuli Marist Brothers, o sa na raica na kena veiduidui toka na nomuni tokoni na qasenivuli na veivakatavulici, e qai veidutaitaki vei ira beka na koronivuli ena taudaku ni koro lelevu, e? Taudaku ni koro lelevu, daku. Sa dua dina na koya nako mo ni vakanakonakotaki vei kemunu na qasenivuli na mo ni, io, kila ni da raica na vola qo vakavavalagi na adaptation, e? Mo na adapt vei na vanua tiko ia me vaka nomu koya mai, e? Raica na rula, vakau mai na valu na kau na bitu, mera kau mai, e? Bitu. Vakayagataki na rula. Isa, e, warai tale na suka i muri, koya na e tu, vakayagataki. Warai tale na suka i muri, vakayagataki. Dina sara na. Isa. Tauri, vakalevu nomu koya mai ni o koya e qase vei iko, e qasenivuli tale tiko na daku? Qasenivuli tale tiko na daku. Master Sefo. Ono qo Master Sefo. Sefo. Master Joseph Walolo. Io, Joseph Walolo. E, Tauri, na nona raica o koya na nomu ivakaraitaki me vakamure. Rawa ni o talanoataka mada mai se e cava e tarai koya me rawa ni me mure na nomu sasaga, me cakava tale na koya me va-live without pay, me vakamure tale na koya o cakava, totoka dina. Na 2016 noqu tekivu vuli tiko daku. Qai gone bau bale tiko mai, me bau bale tiko mai vale. Au sa ma gone wasa tiko vua, o, e Sepo. Keitou kalasi, keitou cakava tiko qo ena curriculum development, keitou cakava tiko qo ena counseling. Rawarawa, kora na e vei refresh taki na noda vakasama, levu na ka ta vakavulici, kora na lecturers era set tu, na assignment ta cakava. E 2016 sa ma tekivu cakava tiko mai e rua na units, daku. Ko noqu qai vabau, ko sa varuku rawa ia e Lautoka Teachers College. Sa vaoti mai na matai ni trimester. Oti na karua ni trimester, vakatarogi au tiko ya o koya. Vakacava tiko na vuli? Io, o bau na ya, o sa va yabaki tolu, yabaki tolu vakadua. Wari va year one tale, wari va year two e FNU. O sa bau na ya, leave o study leave. O vakacakava vakatabakidua sara na koya ni year three na loma ni dua na yabaki. Koya na ivakasama qai vakauqeti koya tiko mai. Qai trimester three na i, sa ma bau tiko na ya na veitalanoa. Na vanua cava me vakaraici cei? Sa ma qai koya tiko mai vua na vanua kece me bau ia, na vanua kece me vakasasaga ia, a rawarawa mai na nomu transcript mai Corpus, bau e FNU, vasaga kece na nomu ka ni cross credit, bau va na office qoi, bau va na office qoi. Vana, sa ma qai sereki mai, sa qai oti mai na vula 2017. Sa ma vakaraitaka o koya vei au ni sa ma vakadeitaki koya ni sa ma na leave, study leave without pay tale ga. Isa, totoka sara na, e? Sa ma qai koya vua. Sa ma qai koya vua, Sevo, o raica koya tu na dua na yabaki e balavu. Ni o sa vakacakava na nomu vuli sa bau na siga. O kidacala na sa ma oti tale mai na nomu kure. Na dua na yabaki e lekaleka tu na. Koya na qai rua na tekivu na 2016 daku sa ma vakadeitaki koya sara na o koya me sa ma study leave. Vaka study leave o koya na 2018, sa ma qai bau o yau vakasosomitaki koya na koronivuli. Sa totoka sara na, e, sa rau na rai toka na olei na nodrau ivakaraitaki, e, na nomudou bau tu na e Vudibasoga Catholic School, na veitosoyaki na, e, qoi sa drau mai veivuke vata tale vakavitacini, totoka, totoka vakaoti. Vei tale na qasenivuli ra vakabula tiko qo, Avelina Tunamasi, bula na karua. Bula na qasenivuli. Isa, raica, e valu sara na qasenivuli ra sema tiko mai qo. Dua tale ga na marama qo, Tinai Vani, vakamacalataka tiko mai o koya, isa, me kau tale mai na bitu, me mai volaia na naba. Isa, bula na ko vasuvata. Totoka, e, mai manako mataqali veilaqaki vaqo ni valu na koya mai wasa. E valu tale ga na qasenivuli ena tarai kora tale ga, baleta ni ra lako curuma tale ga na koya na, e? Ra sasaga vuli beka tu daku, io, na gauna qo, e? Io, vaka tiko vei kora, au vakasala tiko e vei iratou na vica na cauravou e Marist Brothers, e Marist Prime. So e rua ra sa qai tauri vala mai na yabaki sa oti. Sa qai matai tiko na nodra yabaki qo. Au kaya tiko vei rau, masta, rau vuli, rau vuli. Au kua ni vakanuinui tiko na va na diploma, e, rau vuli. Au kaya tiko vei rau, rua na yabaki na kemudrau, kevaka mo drau in service. Keitou gone veitalanoa veisiga, veigalo me keitou mai dabe vata, veigone vakasigalevu. Sa mo gone veivakauqeti tiko na vei iratou. Dau vuli. Rua na yabaki, in service ko na cakava e rua na yabaki. Qori bera na rua na yabaki nei. Sa mo na rawati dua na koya. Sa raica na dua na koya na ko na vosota, e? Koya na ko na vosota, daku. Dina sara na, e. Dua na yabaki da rai tu vaqo. Wow, dua na tamani gone balavu, e, o keda da rai tu, e. Io. E, ni da qai wasa vakarua, e. Dua na semester qoi, dua na tikina qoi. Dua tale na semester qoi, qai dua tale katolu na semester, ma oti na vuli. Ma oti na vuli. Qori bera koya na dua na yabaki daku. Sa totoka sara na veivakauqeti. Vei kemunu na sema tiko mai, valu vei kemunu nu qasenivuli tiko, nu sa roga tiko na laqua me wasa tiko Masta Luke Walolo, qoi sara ga na kena icakacaka. E, kevaka e valu vei kemunu nu via kila na kena icakacaka, gaunisala cava me muri, nu vakarorogo tale mai ena replay, e, ni neirau veilaquaki, ni veivakauqeti dina. Dua na koya vei koya daku. O nomu wasa tiko mai na veiwasei o cakava tiko vei kora na qasenivuli, kora qai tauri vola na. O vakasamataki. Na koya qo era dau cakava tu kora na qasenivuli, kora na varsity, kora na Idia. Io. E valu daku keitou tauri vola vata mai sa vakarau sara nodra masters. Wow, raica, raica, raica. Kora na gone Idia. E rua keitou tauri vola vata mai Corpus, rau gone ni Idia. Dua sa mai cakava tiko nona postgrad in education. Me, raica. Koya na sa mai qai gone vakauqeti iratou tiko na, o ratou na new grade, ratou sa qai bau ya e Corpus, e Marist. E, masta, drau vuli, warai bera na rua na yabaki, drau vuli. Drau se cauravou tu vakai, warai dua na ka drau leqataki, drau vuli. Se dua na ka drau saga meu sasagataki, rawa ni tou bau vata e FNU, drau kauta mai na nomu transcript, na office kece tou varukuti, au kau na kauti kemudrau. Drau tauyavu mada na vanua dua na lesoni. Dua na unit. Drau saga mada na, mo drau tauyavu. Drau qai raica, kevaka e drau cate, drau qai bau tale mai vei au. Kevaka drau na kauta na veivuke, drau ni kauti kemudrau ni se tu qo vata kei kemudrau e Marist. Drau sa rawa ni tou bau dua na siga, tou varuku vua na form, drau ni kauti kemudrau vua na PD unit. Vakauta mai na form ni study leave, kevaka drau na kauta na study leave, drau veitalanoa vata kei iratou na duru i vuli. Drau na kauta. Sa totoka sara na, e. Vata na nomu sota kei koya na gonevuli drau vuli vata mai FNU mai Lautoka, ni rau veiwekani kei na turaga na, e, na ministry. PS, PS ni vuli sara tiko na 2017. Raica na, e tiko vei keda na yalo me da kua ni voro, te? Kua ni voro daku. Keitou gunu na yaqona tiko na, voleka tiko na sere ki na matai ni trimester, daku sa ma koya vua, sa ma vakamacala tiko mai o koya ni rau nona va, ni na sereki mai, na sereki sara mai na vale vei PS. Au vakatovolea sara tu ya daku, Dreu. Au kerekere tiko. Keirau ni lai wasea wale ga, wasea wale ga vavinaka vei nomu talei vei PS. Sa oti mai dua na unit au sa in service taka mai. Sa mai trimester 1 qo, sa mai vakaoti e va. Sa oti kece e lima noqu units. Au kerekere wale ga keirau ni apply taka na study leave with pay. Au qai trimester break tiko na 2017 daku. Sa ma message tale mai o koya vei au, sa ma, Dreu, sa ma vakaraitaki, ciqomi, marautaki o PS. Ke rawa wale na mo PS, dua nomu ivola, mai drop taki e Senikau House. Mo vakaraitaka wale ga mai na nomu kerekere ni vinakata mo study leave with pay qo me support taki iko va na vuli, sau ni ka o vinakata na bus fare, na printing. Oti mani kere, oti ma keitou cakava dua na ivola e vale, va drop taki sara daku. Qai tekivu na trimester 2, sa ma bau tale na qiri, sa ma roll tale na noqu pay. Dua na tamani marau levu daku. Sa ma sinai tale tu na qereqere vei na nomu bausi. Vinaka, vinaka vakalevu daku. Re, dua na ka na sacrifice, e? Na nomu vosoti tu na dua na semester na, dua toka na gauna balavu na. Mo dua na tamani gauna balavu. Io. Ai, sa dua dina ka warai na pocket money. Va tu sara tu na bure. Sa dina. Saga tu, saga tu. Me vaka nomu kua mai na, ni mo toro tu mai na kemu isau na loma ni veirua na macawa. Me qai yaco mai na gauna ma warai tale dua na koya bau tu mai, e, dua na veisau levu. Warai sara mada na dua na sede daku. Sa ma vosoti, bau vata ka na masu, na vosoti. Bau tu na veitalanoa e vale, na vuli, na kena sa nanumi tiko na vuli. Me yacova sara ni vakarau na study leave with pay daku. E, sa manako, manako vakalevu. Levu sara na ka da vulica na nomu veiwasei tiko qo, e? Na noda veiwaseitaki na sasaga ni vuli. Ia qo, o dua tale na, vica tale na pepa o cakava tiko qo, o vuli tale tiko daku. Sa daku vakanakonako, so, rawa niu soli vei au e dua na gauna. Ko na 2019 meu lesi bale mai, mai Suva. Me vaka ni sa ma tiko, sa ma wasa oti, ma tiko na tatadra, ma tiko na inakinaki. Mo tosoya tale, au sa ma kalo tiko e lomaqu, au na wari yaco na va na koroi qo. Au na tosoya tale na noqu koroi. Ni bau tale tiko na daku vata na veivakauqeti e vale, varau koya tiko na olei, drau kua ni yaco va na degree, drau kua ni yaco va na degree. A bau tu na. Ko na isa mo qai vakauqeti au tiko. 2020 na yabaki sa mo oti daku, sa mo tekivu tu va na resilience in climate change. Dua na course ratou vakarautaka e FNU. Sa vaveimama tu na pa noqu vuli daku. Tou qai kerea me se meu withdraw tale. Me vaka ni o yau taudua tiko na kena gone. Sa mo qai mani vosoti, au sa ma withdraw. Sa mo qai oti na masulaki tu mai. Au yabaki qoi daku tekivu na vuli na yabaki qoi. Au bau me vasaga na noqu postgrad in education. Se bera na 8 na kaloko sa ma qiri vei qasenivuli liu, ka masta, au na bera tiko vakalada kabukabu nikua, kerekere au na ma bau tiko e FNU me vasaga kora me va enroll, au na qai cabe koronivuli. Kabukabu ni Vakaraubuka qoi daku. Se bera na 8 daku sa vaduri tu va na mata ni education office e FNU. Sa vaduri tu vawawa tu. Wawa se me voleka sara tiko na 8, ma cabe mai dua na turaga ni Ghana. Sa ma cabe kaba mai tarogi au, via ria bau va na education office. Okay, io, sa ma vakabulataki. Ko sara vua, io, se au via bau tiko me va. Taroga mai o koya, na cava via vacakavi? Au via vasaga na noqu postgrad in education, postgraduate diploma in education. Sa ma qai kacivi o koya daku mai. Daru bau kaba va na noqu office e Colo, me na vavosa vei koko. Mani keirau veikau kaba daku va na nona office e Colo, dabe, vakadaberi au, keirau veitalanoa, keirau veivakabulataki, ko na veikilai. Sa ma qai reki nona recommendation o koya vei au daku, meu tara na course, na program, koya liutaka sara tiko na o koya. Postgraduate diploma in social policy. Dina. Veitalanoa, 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 sa maqi vakaraitaka o koya vei au. Noqu ivakasala vei Koko, sa marau tiko Koko na Bachelor in Education. Noqu ivakasala vei Koko, cakavi qoi, o na vakayaga vua na education, o na vakayaga vua na vanua cava na o via bauya. Program qoi, program vou, se vou e Viti, levu na veivanua e Viti era na kote tiko. Tawana na nona form qoi, o yau na qoi, au na recommend-taki Koko tale mo tara na program qoi. Sa mani qiri mai vale daku, rau ciqomi rau nau. Mani tawana na form, recommend. Qai soli kiti au ma email tale mai o qasenivuli, o Nicky Plants. Professor Nicky Plants sa ma email tale mai vei au, ni sa ma curuva na program nai. Ni social policy. Postgraduate diploma in social policy. Lima na kena units, daku. Vakanakonako na tuvatuva ni Kalou ya, yaco na yabaki qoi. Au tarogi koya, ai, ma sir, na lesoni qoi e lima na units. Cava nomu ivakasala vei au? Qai kaya o koya daku, na lima na units qoi e online kece. Online courses. Noqu ivakasala vei Koko, tara e rua, rawarawa. E wari ra course dredre, ra course rawarawa. O na vulica na kena caka na policy, levu na ka o wiliwili, o wili kina notes. O rawa ni understand-taki na course. Sa maqi tara mai rua daku. Tara mai rua na semester sa ma oti, semester 1 yabaki qoi. Io. Pasi na koya, e rua ma caka tiko qoi daku. Vinaka. Ua, semester 2 qoi, na otioti na kena ikalima meu na vakaoti mai na noqu postgraduate diploma in social policy ena semester 1 yabaki mai qoi. Manako, manako vakalevu daku. Raica na vosota ni qo sa vula Okotova, sa voleka tale ni cava na vula qoi, te? Sa voleka tale ni cava daku. Io, qai November na December sa 2022, sa mai ke vou tale. Au sa ma veiwalitaki tiko e vale. Isa, qai Okotova vaka qo yabaki mai qo, sa ma oti makawa tu noqu postgrad. Tou veidredrevaki tiko e vale, ratou kaya tiko na ole, io Luke, warai bera ko tu na vuli. Tasaga, toso, toso, tasaga na vuli. Sa dina, vinaka, vinaka vakalevu. Raica, dua toka na veivakauqeti levu, vei koya tale na daku. Kila na noqu cavuta mai nei na nomu veivakauqeti tiko vei koya na qasenivuli, koya nura graduate vou, vei Master Sefo. Au raica tale na ni na veiuqeti vaqoi. E dau nako tale na vei koya na veiyabau e valagi. Baleta niu dau raici koya na vasu ira na Idia. Era dau saga e valu na vuli, na levu na ni nomu vuli o cakavi, na levu ni nomu certificate, nomu diploma, na gauna mo apply-taki ia na visa e Niusiladi, te na visa e Australia, te na green card e Amerika, na vuli kecekece qo era wili ke. E? Era wili kecekece, era tu kecekece na kena point. Rawa, rawa vakadua. Na gauna era qai taroga mai ia, na vuli cava o cakava, ke qai tiko nomu postgraduate certificate, postgraduate diploma, na nomu point sa na bau kaba. E? Na bau kaba. Ena rawarawa sara na. E valu qai, so e tolu ga na vula, va na vula, sa curu na nodra permanent residency. E? Koya na kena rawarawa na vei, io, na koya qo e au via koya daku. Vei keda na iTaukei, vaka eda dau warai tu ni da dau veilaquakitaki, te? Mara ta, vaka ta dau vunitaki tu, ta warai vei, warai rawa ni ta veiwaseitaki na koya daku, e? Donu sara na. Kena ivatavata qoi. Qoi daku. E vica na qasenivuli au sa ma koya tiko vei koya. Vuli, vuli, vuli. Study leave with pay. Qoi o ratou vica na marama mai Marist, ma ratou koya tiko. Luke, me se bera ni cava na yabaki qoi. Au sa ma na kauti keitou FNU, me keitou vakaprocess-taki keda na donu. Au sa ma na, au na vukei kemudou. Na koya dou na koya tiko mo, kemudou sa ma na koya tiko mo dou na vuli tale. Sa manako, manako vakalevu. Raica, vei kemunu na qasenivuli nu rogo tiko mai, o Mistress Avelina, Mistress Vitalina Nariva nu vakarorogo tiko mai. Vakarorogo tiko mai qo o Mistress, isa noqu isa, Veronica Tabua, mai veilaqua tale ga koya ni vatavata qo, veivakauqeti vei keda na iTaukei ni, e valu na gauna, me vaka au koya tiko na, ni keitou sa mai yabaki 20 vakacaca qo e valagi. Na neitou bau tale na mai, na point tale na ni vuli, was actually some points that was in the immigration requirements. E? Ia, ko na vei kemunu na vakarorogo tiko mai, valu vei kemunu na koya tu mo na bau i valagi. Ia, qo sara na e dua na kena ikabakaba ena noda butu vanua, na koya qo na vuli. Na vuli e dolava. E valu katuba, io. E valu na gauna vaka da koya. O, ragone, ma vakalesi gauna sara na vei au, vakalesi lavo. E valu ra dau koya na, e. Tabu, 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 tabu. Tavi sara me da kua. Ni vakalusi gauna te vakalusi lavo na vuli, o rai vakadua. Na vuli e kua nako. Ka dina, ka dina taucoko daku. Ia, yaga na vuli, yaga me ta vosote, vosote vakadede. Dina, dina sara na. Vinaka, vinaka vakalevu sara daku. Ia qoi, daru sara na bau sara ya na veitalanoa mai Namosi. Au kila ni koko nomu vanua ni vasu, koro ni vasu, au kila ni tiko nomu isema i Nadroga, tiko tale ga nomu isema i Serua. Ia, ma cegu mada o ratou, baleta o ratou sa ma oti. Qo sa vula kei Namosi. Ke mo wasea, wasa mada mai. Na, wasa mada mai, vola qo, o dou numi tu, nomudou bau vasereki e Namosi. Rawa ni wasa mada mai, daku. Vinaka vakalevu daku. Sa daku, vica na ka au na via wasea tiko na veika e tarai au, na noqu ni dau sereki kaba tiko e Namosi daku. Matai ni koya na veivakamenemenei. Au raica qo e dua na ka e se taucoko sara tu na mai na bukebuke. Na veivakamenemenei. Tabau ya, mo qai tiko na nomu veiwekani vata kei iratou nomu momo. Tiko nomu veiwekani vata kei iratou nomu taitai. E matata nako sara tu na isemanai. E tarecia na veivakamenemenei ra cakava e taucoko sara tu na. Ta kauwaitaki, ta rokovi, ta vakamenemenei, vaka sara na gone lada. Me bau yavi iratou na momo, me ratou tiko mai ratou na momo. Vaka sara na gone lada na nodratou vakamenemenei koko. Karua ni koya, au raica na itovo. Au vakabauta qo e dua na ka sa ma revo tu vei kora na kona na vanua. Sa ma waicala tiko mai, vakabibi vei kora na kona na gone keimami ruku, vakavulici kora e koronivuli. Vakabibi na kena vakavulici na itovo daku. Vakabauta e dua na ka au raica na nodra se matata nako sara tu na itovo vakavanua. Na tama, na isulusulu, era qarauni na yalewa na isulusulu ni ra ruku e loma ni koro, na tama, duidui tutu ni va, na nomu tutu vakavanua, na duidui tama era cakava. Vakatini sara na daku vei iratou na kalasi rua. Au a vakabau ena Vunikabi, au vakatarai iratou na kalasi rua. Kalasi rua. Ruku e dua na gone ni Siliadrau. Ni ruku e ka tuba, qai tama. E tarai au sara na, se qai kalasi rua, sa ma tama ya e ka tuba. Koya na itovo, kena se matata, vakanakonako vei kora na takona lavo na lewe na bukebuke, na vuku ni veisusu, na vuku ni kena vakavulici tiko mai na dua na ka qo ni itovo. Kena vakadeitaki tiko, kena ikatolu daku, na nodra kila nako tu na nodra itutu vakavanua. Na matanivanua, na ratou na liga ni kau, ni caka na soqo, ma tu na koya e qaravi na soqo ka qoi, tu na koya e cakavi na koya qoi. Ma ra dui kila nako tu na kena, na nodra qaravi na soqo, me yacova ni vara rogo nako sara na soqo daku. Kena, dua na kena otioti ni ka e koya na dau, e dau tarai au tu, au dau vaka me dau noqu isakisaki tu na boka. Ni saqamataki damana tu mai na boka. Oti me qai sui ni sa ma buta, me qai biu taucoko tu mai vanaibi ni kana. Mo qai vakolana na kemu na gauna o kania, e? Au vakabau e na Vunikabi, vaka tiko na Vunikabi. Au va oti au ratou, ko na boka, dua na boka, sa ma biu tu mai vana disi. Au qai veimamataki na vana disi. Sa ma qai bau mai dua noqu bubu, sa ma qai kaya vei au, "Lavo, taru kece ya na boka e biuti vana nomu veleti ni kana, qai musu kina na kemu." Koya na ivaka e rairai nako na kena ni ta qai ruku ya vana ibe ni kana. Me sa ma calivu tu mai na boka, davo tu mai vakataucoko na boka. O koya mo qai vamusu kina na kemu, mo qai vakolana na kemu, ni se bera ni o kana. Koya na gunu ni vakagunu u sakitaki tu. Na vanua gunu ni bau ia, na koya na kovi kana na boka, na kena caka matau, caka maqosa. Ni ta kani tale na, sa ma vakila na Vunikabi. Ni o kani tale na boka, saqa vata ke, vata, saqa mataki damana. O kila na kena ikanakana, e dua tale na kena ikanakana. Mai vana boka e sui rawa, me qai se bera ni saqa. Koya na ivakagunu ni sakitaki tu na bau ia. Ta qai ruku ya na ibe ni kana, me sa ma davo tu mai na ibe ni kana, me ta qai reva na ibe ni kana. Sa ma davo vakataucoko tu mai na boka. Ko qai tarana na kemu, Qai vakolana na vana nomu village ni kana. Se taucoko sara tu na mai na nodra kena caka na koya vei kana daku. Sa na veivakamenemenei, e totoka vakaoti, e? Totoka vakaoti, daku. Ia, e talei vakaoti na nomu wasa tiko mai na, e? Kena karua na nomu kua tiko mai na gone ni Saliadrau. Koya e bau mai me tama mai katuba, isa. Vakacava mada, na cava mada e tarai koya ko tu, masta? Nomu roga na. E matai ni koya daku o Kurabui, vakabibi ni kalasi rua. Kalasi rua sa ma bau mai tama, na ragi tevu toka vaka qo, mai dabe toka ra. Waraki toka meu duri mai, meu vakaraici iratou na gone ra. Ratou rukuna mai tama, ratou vakadabe sara e ra. Na ragi. Tevu tiko na ragi. Tarai au, au lesu vale na vagone, au sa ma tuberi kora mai, au sa ma io. Vakabibi na kena vakavulici na itovo daku. Vakabauti na gauna nikua, na vuli na gauna nikua. Dua na koya levu, e bolebole levu era sotavi tiko na qasenivuli e koronivuli. Na kena vakavulici taumada na itovo ni ke bera ni vakavulici na veikoya vakavuli daku. Koya na e valu na gauna, valu na qasenivuli, tara dua na gauna balavu me ra vakavulici na itovo. Ni se bera ni vakavulici na veikoya vakavuli me tawa ia na qoa vakavoka. Koya na au bau na vunikaba au vakaraica na itovo, sa ma tu rawa tu vei iratou na gone. Koya na sa ma vo meu sa ma saga meu vakatawani na veikoya vakavuli ena nodratou bula na kalasi rua mai na. Sa totoka, totoka vakaoti, e. Ke balebale vei kora na gone ni na mosi era bau mai na loma ni vanua, ra qai bau mai na veikoro lelevu. Sa vakadeitaki tu mai na nodra itovo vakavanua. Dua na koya bibi na me toka dei vei kora. Cava mada nomu ivakasala vei kora na itabagone na mosi era vakarogo tiko mai na gole nikua, na bibi ni nodra, mera kila deivaki na nodra itovo vakavanua, mera kakua ni lumileace na nodra, na vanua era cavutu mai ia, daku. Rawa ni dua mada nomu laqu. Noqu vakasala kora na daku vei kora na lewe na bukebuke, kora na sema dra na bukebuke, noqu kerekere mera vakaisulutaki kora nako tiko na vana itovo era vakavulici mai ya. Ra vakaisulutaki kora nako, ra vakaiyaragitaki kora nako. Au vakabauta qo e dua na koya era na kilai tania na vanua, ena vanua era na bau ia. Ena tarogi mai, gone, na itovo, na nomu itovo kora na daku, na nomu ivosavosa, na nomu isulusulu, na nomu vakaitovotaki koya e loma ni vale. Au vakabauta o na kilai tania na vanua o na biuti na buke mai ya, mo na vakacakacaka na veiyasai Viti se o bau e vanua tani. O na vakilai tani, o na varokovi, o na vakilai, vakabibi o na vakilai ia ena nomu itovo. Itovo. Na noqu ivakasala vei iratou na lewe, ko vei kora na gone lewe na bukebuke, kora na vasu, na sema dra na bukebuke. Mera vakaisulutaki kora na itovo era vakavulici mai ya, mera kua ni bitereva na veikoya nako era vakavulici mai ya. Vei kora na nodra toutou, vei kora na nodra valevu, nodra momo, nodra taitai, nodra nau, vata ka vakabibi nodra lei. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Tale koya qo e dua tani ia na bukebuke, na veivanua era bau ia, ena vakaduiduitaki kora tiko na nodra itovo, na nodra laqua, na nodra isulusulu, mera vakaraitaka tiko na vanua era sema ia, e? Isa. Vinaka, vinaka vakalevu. Ena lai rawarawa tale na ia na nomudou veiqaravi koronivuli, te? Vei kemudou na qase. Sa ma sema nako tiko mai vale, ena vanako e koronivuli. Taucoko daku. Vakabauti daku, e, sema dei tiko mai e vale, e, nako tiko mai na koya kece e vale. Rawarawa na veivakavulici, warai dodonu me dua na dredre e sotavi koronivuli daku. Ko bibi na ivosavosa, dua na koya vakatarai au tale tiko na daku, na nodra doka na qasenivuli. Sa bula saka masta, sa bula saka qasenivuli. Na saka, o rereva vakadua tiko na vosa na saka. Ni keimami veilaqwaki tiko mada na saka sa mai via tau beka mai vakalima, via tau beka mai vakaono. Ni ko ra koya tiko mai dua na koya, muri tiko mai na saka. Koya na ivaka e tarai au tiko. Meu vakatautauvatataki kei kora na gone vakabibi e taoni, na koronivuli mada na tiko ia daku. Dua na bolebole levu qo na itovo daku. Na bula veisau sa ma bau tu qo e taoni. Sa qai vakabula vei kora na gone, sa mareva tiko mai ena sir, sa mareva tiko mai ena madam, sa mareva tiko mai ena saka. Na sa mara qai, ko taro tiko dua na gauna balavu, kena vakavulici tiko na itovo. Ni se bera ni kena vakavulici na veikoya vakavuli daku. Sa manako, manako vakalevu sara daku na nomu veiwasei mai, e dua toka na itavi bibi no qaravi tiko na qasenivuli, e? Naka, naka vakalevu sara. Ia ni se bera ga ni mai cava na nodaru veilaqaki, rogorogo naka vakamacani na veilaqaki qoi. Ra vakanakonako tiko mai ratou mai Australia. Naka vakalevu, dou bula nako Tinei Hazel. Bula vinaka, e dua na ka na vakamacala tiko mai ni tamai Jeremaia mai Niusiladi. Naka vakalevu sara tamai Jeremaia. Ei sa, naka vakalevu na veitokoni tiko mai ena veitalanoa ena gauna nikua. Me baleta ga na taro tale ga qo au tarogi Master Rose Ruia. Niu kila tiko ni koya vakaloga boka, vakaloga yaqona. Au veitarogi koya ko ia baleta ni o qasenivuli, o cakavi tiko na bula university, ia o rogo ni tiko na nomu iteitei, o tiko tale na gauna o vasole mo vakayagataki ia na qele. Rawa ni vosa mada mai na cava mada e vakauqeti koko, ni o vuli tiko, o cakacaka tiko, o sema tale tiko ina qele. E, sa da kua taumada vakanakonako vei iratou teitai, iratou momo, iratou noqu lesi kaba na vunikame na nodratou yalo ni veiciqomi. Au qai bau kaba ya, bau kaba ya na 2018, sa vabau. Noqu varece na boka, na yaqona. Au ka tiko lolomaqu, au me na kerea vei iratou teitai o lei, vei iratou teitai, vei iratou momo, me na vatau tale na dua na noqu veiyaqona. E sori kiti au sa maliu tale mai vei iratou teitai. Maliu tale mai vei iratou na ka sa ma tiko ra vei au. Vakanakonako ya, sa vatau na veiyaqona daku, o. Era veiyaqona levu sara, veiyaqona lada rikina. Vakalusi gauna tu yani suka ya na vuli. Suka na vuli daku, tou qai soli vei au ratou teitai dua na vanua, voleka toka na koronivuli daku. Koya na, goni suka na vuli, caka rawa na cakacaka me cakacaka ni kabo, o dosi kaba tu, vakadruti kora na vica na vu ni yaqona, o bau bale tale tu mai. Sa totoka vakaoti, da qai raica na se tiko ga na isema ni veiwekani, e? E semata tiko na dra, e kena ikarua na nodratou veirokovi tale na bau vakabunobuno tu ena nomu iteitei, e? Totoka sara na. Yaga meu tea na kequ, e, ko na ka vakasamataki, e sa wararawa ni mai tu kora tu vaqo era lalabiri tiko mai o ratou ganei, o ratou momo, o ratou bubu. Vatau noqu veiboka, vacavu na boka, ra vakana, ratou vakana o ratou teitai. Vavolitaki na boka, daku, varawa tale mai na vurevure ni lavo. Vatiko mai na vunikabi, cavu na boka, varawa mai na vurevure ni lavo, vaveivuke tale tiko na vei au ena vunikabi, daku. Ira. E, totoka sara na kena ibalebale. Au qai bau tale qo e Gasaudrau, sa na vakere taba ni yaqona ya vei koko, daku. E, sa totoka, totoka, e. Nomu sa sema totoka na dra ni cakacaka vakaukauwa. E toka qo toka mai Rokobati, era koya toka mai Namosi. Ra gone toka mai Rokobati. O vasaga e valagi, o mai saga vaqoi. Koya toka mai Rokobati. Orait, naba dua na vaqoi. Ia. Naba dua na qele, naba dua na qele. Sega tale na qele. Dina sara na, e. Da vavuli, da varawata na noda koroi, te cava. Me vaka koya tiko Master Roseru, e, dina sara na laqo e koya. Vei kemunu na dra, tiko vei kemunu na dra mai Namosi. Nomu bau i valagi, te nomu bau i Suva, e Lautoka, Labasa, vei ke. E tiko tale na idre, nomu bau tale mai na koro, e. Bau tale mai vanua, ka dina. Ka dina, daku. Isa, na vanua na teitei, totoka vakaoti. Na teitei, daku. Era koya tiko, daku, dua na koya goni vakawasa tiko, e. Me goni kalo tiko. Era koya tiko e valu ni warai na kedra, warai na medra, warai. Io, na qele matu, io. Ni raici tiko na nona veivotai tiko Sere Mai Yabai va nona page, o Sere Mai Yabai ni Facebook, e? E, veivakauqeti levu Sere Mai Yabai, io. Vakabibi na kena teivaki na qele, me rawa tale mai ena bula. O dodonu me koya ni warai na ilavo, me koya ni warai na kena, warai na mena, daku. Na ilavo, na qele tu. Se bera mo kora na vasu, matu na qele. Na qai muri mai, o, mara mai cakacakataka na qele, kora na vasu, kora ko i China, mara mai liu tale tiko vei keda na gauna qo, daku. Sa. Koya dina sara na, dina taucoko. Au taleitaka sara na vawilika tiko na nona italanoa, e, o Sere Mai Yabai. Au sureti koya tale tiko na, sureti koya tiko me na bau beka me na vula mai qoi. Dua na ka nona marau noqu vakota na veisureti vua. Sureti koya ni vabula tiko vua. Ia, o, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, na vula mai qo. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu sara daku, vosota sara ni sa mai balavu na nodaru veilaquaki. Sa cava mai na gauna, Lelevu ra vakanakonako tiko mai, kerekere tiko mai o tinai Hazel me tosotoso tale nomu lako qo, na kena rogorogo nako, io, rogorogo nako tiko mai. Vinaka vakalevu tinai Hazel, vinaka vakalevu tinai Hazel. Io, isa. Vinaka vakalevu sara. Ni bera na ni mai cava na daru veilaquaki, soli tu qo na gauna vei koya ko Lavo me dua nomu laqu, kevaka e vakaloi tiko via vakabula vei koya, ratou vakanakonako vei koya ena vuku ni nodra veitokoni vei koya ko na nomu sasaga vakavuli, vakacakacaka, sa kena gauna qo. E sa, vinaka vakalevu, taumada daku vakanakonako ena vuku ni veisureti na gole na ko tini kua. Vei kemunu na Takona, Lavo, na lewe i Viti na vakarogo tiko mai. E veiyasai vuravura, na veiyasai vuravura. Ena yasana 14 ena noda vanua, au vakanakonako. Vakanakonako ena vuku ni veikoro na veituberi, veikoro na veivuke vei au, na kena sagai na vuli, na kena vakarauwati na vuli. Vakanakonako ya vei kemunu na Takona, Lavo, kena sa mai rawa na vuli, rawa na cakacaka, na valu beka eratou, au vuli vei kora, valu na qasenivuli, valu na tamata cakacaka, au vuli mai vei kora na kena vakarauwati na ka au sasagataka o yau. Au tara na tiki ni gauna qo meu vakanakonako, vakanakonako vakalevu vei kora daku. Vakauqeti kora na vuli, me ra saga nodra vuli vei kora na qasenivuli ra vakarogo tiko mai. Au buli kemunu na gole na ko tini kua, tosoi na vuli. Kua ni vakacabe na nomuni certificate, kua ni vakacabe na nomuni degree ma rawa tu e. Saga na vuli, rawa na vuli, me rawa na vuli, rawa sara na kena vetaveta e cau. Warai dua na ka e dredre noqu ivakasala, warai dua na ka e dredre, dua na ka via kerei kora na tale na daku, era tukituki, tukituki ena veikatuba daku. Na warai ni tu na rawa mai na nomu kori. Via sasagataki tiko dua na ka nako, va tukituki va na katuba qoi, tukituki va na katuba qoi. Kila na tamata qoi, yaga mo vakila na tamata dau rai vuli qoi, kila na tamata via sasaga ia, vakaveikilaitaki koya, me rawa ni rawa na ka sasagataki. Vosota vakadede, levu na gauna na sotava na dredre, warai ni lavo, nomu sasaga na nomu vuli. Noqu ivakasala mo na vosota vakadredre. Kemudou na Takona, Lavo, na lewe i Nabukebuke, vei kemuni na lewe i Viti na vakarogo tiko mai. Valu beka ra sa na vakasotavi tu na vosa, na yaga ni vosota vakadede na nodra vakarogo tiko mai qoi. Mara na rawa ni vakadinadinataki tiko. Na warai dua na ka rawarawa, warai dua na ka marautaki dela ni vuravura qoi. O na rawata na loma ni dua na bou, rawata na loma ni dua na siga. Va, oti dua na yabaki, rua na yabaki, yaga mo na struggle. Ena vakarawa na ka o sasagataka tiko. Noqu ivakasala vei kemunu na vakarogo tiko mai, kemunu na qasenivuli, tosoya na nomuni vuli, vei kemunu na gone nu nakinaki tiko mo nu vaqasenivuli. Rawati na koro ni qasenivuli, rawati na diploma, rawati na degree, sagai tale na postgrad, sagai tale na master. Ka veisisivitaki ya na kena vetaveta sara na yacova. Sa qai vakacegu na vuli, gone tiko lo tiko vei au daku, au na qai vakacegu na vuli na gauna sa na vakacegu. Na yacova. Bole levu tu vei au. Tu vei au, sa gone ka lotu i lomaqu. Oti noqu postgrad qoi, yabaki na mai qoi sa na tekivu tale na noqu masters. Na au veivakauqeti tiko vei kemudou na taciqu, vei kemudou na tuakaqu vaqasenivuli, sagai na vuli, vei kemuni na sasaga tiko vakavuli, na saga tiko na nomu koroi vakavuli ena universities. Ni vosota vakadede. Masu vakalevu, qai cakacakataki na ka mo tatadrataka. Vinaka vakalevu daku. O, vinaka, vinaka. Muduo, muduo, muduo. Vinaka vakalevu sara daku nomu. Vinaka vakalevu daku. Vinaka vakalevu. Keitou loloma sara vakalevu vei Nau vata kei Lei. Vakanakonako sara vakalevu vei rau na nodrau veisusu nako e vale. Vei Raivaqa tale na vakanakonako vakalevu na nona mai vakaitavi e liu. E talei na noda rogoca na ivakaraitaki nako e loma ni vale. Au nuitaka tale tu daku, dua tale na gauna mai muri, keitou na veisureti tale tu ya, mo na bau tale mai mo mai talanoa tale vei keda kevaka e rawa. Madonu daku. Vinaka vakalevu daku, vinaka vakalevu na veisureti daku. Vinaka sara vakalevu. Isa, vinaka vakalevu. Vakanuinui nako na nomu sasaga vakavuli, keitou na qai sarasara tu ga vaqo, ni o sa na taura nomu ivola na yabaki mai qo. Ia. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Ia, sa, ko dou kaya tiko Tome Rokobati, ma dua tani na kora na lavote. Ia, sa donu. Vinaka vakalevu sara daku. Vinaka vakalevu daku. Ia. Loma e vale, vinaka vakalevu daku. Donu. Vinaka. Isa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na veiyasai vuravura. Dou bula vinaka mai Merika. Au kila e vica na veiwekani mai Merika ra sema tiko mai qo, o Losalini Draveisau, bula vinaka. Dou bula vinaka na veiwekani mai Deuba mai Serua, vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemudou na sema tiko mai Australia, tinai Hazel mai Niusiladi, vinaka vakalevu. Vei kemuni kece na qasenivuli, Akata, isa, o Raivaqu qoi. Io, moce i ca. Bula nako, bula nako, Raivaqu. Io, vinaka vakalevu sara na veitokoni mai na noda mai veiwasei tiko ena gauna vinaka nikua. Ia, eda marautaka ni ratou mai solia tiko na nodratou gauna ratou na qasenivuli. Eda veitalanoa kei Master Roseru ena 4 na kaloko, 6 na kaloko qo eda veitalanoa kei Master Walolo. Ia, ena bogi nikua na 8 na kaloko, ena vo ga ni vica na miniti sa vo qo, eda na sema sara tiko ena dua na koro mai na koro Nabukelevu. Nabukelevu Primary School ena yasana o Serua, e tiko tale mai kina e dua na turaga ni Namosi, cauravou ni Namuamua, o Master Rogasiano Donumenasava. Isa, o Tako, Tako Master Donumenasava na sema tale tiko mai kina, ni toka mada na ti, buli na babakau se tovoi, ena mai tomani tale tiko na noda veilagoyaki ena gauna nikua. Qo na gauna ni nodra veitalanoa na qasenivuli. Eda marautaka sara e tolu na qasenivuli turaga nikua ni Kabu, eratou na sema tiko mai e valu na qasenivuli marama. Madua tani sara na Namosi, eda raica qo ni sa valu na turaga marama qasenivuli o Koronavasu, era sa laki vakarogorogonakotaki tu na vanua vakaturaga o Namosi kei na vanua Nabukebuke. Vinaka vakalevu sara, eda na qai sema tale tiko, nomu toka mada. Vinaka daku, moce mada. Isa.